Chini kaham ekta siddhanto wngkha Bidhan Sabha birodhi bench theke birodhi dolo neta wngwi ang o kok ma sakha je chini kwbangma Tiprasa MLA rok Kokborok bai jokhon kok sao, chini wansa MLA tei montri tongnai rok borok Kokborokno 100% Kokborok bai Tipra MLA rok boktobyo khlai tongphuru Bangla bai translate wng tongnani ebong Bangla bai wansa rok boktobyo ri tongphuru Kokborok bai translate wng tongnani bagwi Parliament o, Rajya Sabha, Lok Sabha o je system tongo, a system no oro chalu khai di hinwi je kok tisajakmani, abono bo sorkar pokho belai chajak kha, ebong borok hwnkha je mo translator agami Bidhan Sabha session thekeno wng thangano abo chini asa tongo. Speaker translator niyok khainai, kebo Bangla bai sai tongkhe Kokborokni onubad wngnai, Kokborok bai kok sai tongkhe Bangla bai translate khainani bagwi oro translator achuk rijaknai. Chwng chesta khaikha, hasteni joto takhuk bukhukrokni biyal birmanni kokno tisanani, phiyaba kok tisanani raida tongo. Muchung khain kok saimaya, tini bo norok nukkhna, Katmuson ni phataro bo ang kwbangma kok sanani rules ni bising khopjagwi bar bar, bar bar sorkar pokho